Ki nou finn aprann dan sa let la? Nou'nn aprann ke le gouvernman pe dir ou, kan li ti o volan de set il Moris, kan li ti ena direksion dan so lame, li finn fayir dan se devwar. Li finn fayir pou ki ena enn bann formasion depi lane dernier. Nou an mank doksizenn. Lapopilasion pe tonbe. Nou ena neglizans kriminel de lapar de se gouvernman dan se tretman di dosie Covid. Pou mwa, se enn dokiman ki sign klerman lakilpabilite de se gouvernman dirize par Pravind Jugnauth. Lakilpabilite, laneglizans kriminel de lapar de se gouvernman. Kan le minis vinn dir ke se an preparasion e li vinn dir ke le lider de lopozision ne konpran pa seki est ekri, permete mwa, le minis Jagutpal, de lui dire une chose. Le français qui est écrit dans cette lettre, elle est claire, nette et concise. Si le ministre ne comprend pas ce qui est écrit, et dans ce document, il voit quelque chose d'autre, en conclusion, je ne peux me permettre que de dire ceci, que c'est le ministre qui ne comprend pas ce qui est écrit par son chef de cabinet. C'est le ministre qui nous a habitués à nous leurrer et de ce fait, il met la population en danger. Alors aujourd'hui, mo dir bann Morisien enn soz. Seki ti arive resaman an Inn, kot ti pe trouv bann dimoun ti pe kanmem ena larzan dan lame, kanmem ena lanvi pou viv, kanmem ena bann minis pe dir ena modernite. Kan ti pe bizin gro doksizenn, pa ti pe gagne. Ou rapel resaman an Inn, dimoun ti pe mor avan kapav rant dan lopital. Dimoun ti pe mor lor sivier deor. Zordi Moris, nou finn anbark lor enn mem sitiasion. Kot se enn confession. Pou mwa, mo apel sa enn pled koupab. Kot pena ase oksizenn dan pei zordi, pe bizin dirzans al tap laport enn pei ami. E se pou sela ke Parti Travayis, nou pe demann irzaman bizin ena enn priz de kontrol de enn sitiasion ki pe depas le gouvernman so kontrol. Li neseser pou nou antam bann mezir dirzan pou ki nou anpes lakontaminasion pou li kontigne e pou ki nou kas lasenn de transmision. Pou sela, bizin ena bann mezir for, bann mezir seryez e konkret pou ki dimoun aret vwayaz dan bis, kole avek sakenn so kamarad, san distansiasion sosial. Dimoun bizin aret al dan metro leze san distansiasion sosial, parski si se le ka ke le minis di transpor trouv sa konvenab, ke le Premier ministre le trouve convenable, mais je leur dis à eux, voyagez, eux, à partir de